Awe Parlatino ta kuminsá, esaki ta na Panamá. Aki parlamentonan di Latinoamérika i di Karibe ta topa otro pa interkambiá i asina aki asina aki di e forma aki e islanan a habri awe e Parlatino. Bo mira banderanan di diferente paisnan latino i islanan karibense komo tambe Aruba, Boneiru i Kòrsou. Sint Maarten, etc. Bueno, na Panamá esaki ta y parlamentarionan um, ta presente. Ainda por corda si 5 aña pasá e parlamentario aki esta e ex-presidente Mujica a bisa esaki. Primera vez que estoy en el Parlatino, a pesar de tener algunos años de parlamentario. No pretendo agotar este tema. Pero lo primero que quiero aclarar, que el tema eventual de la corrupción no es patrimonio de América Latina solo, es una maleza que afecta a la civilización humana. Esei ta e presidente un speech ya ainda por corda e parti di e speech nan e 5 aña pasá den e Parlatino. Nos a sigui pa Colombia den corte 50 aña di prison ta ser pidi pa eh, fiscal na eh, Colombia den e caso John Paul ku asesina e DJ ta pidi 50 aña pe. Na New York nos Ta wak United Nations ta papia di Global Water Crisis desde uh, ku eh, ja, calentamiento global ta hasi ku e efecto ku e cifranan ta mahos. 2 billion hende na mundo no tin acceso y 3.5 billion um, no tin baño adecuado tambe. Eh, esaki ta entre otro informacionnan ku ta sali for di e Global Water Crisis. 2 dia, ayer y awe. Como tambe mañana e ta finalisa. Nos ta bai Afrika, ley contra LGBTQ community feroz. Ayer na Uganda un ley cruel a word pasa contra e LGBT community. Y esaki, ya, otro palabra pa gays, pero den parlamento a pasa un ley na unda cu ta hasta inclui, ya, pena di morto den caso si revela cu e persona ta gay. Aki un expresion di un persona cu ta biba einan. We now scared, very very scared cause we know that the president is going to sign this into law anytime that the bill is tabled on his on his desk. We don't know how the, the LGBTQ people are going to be protected now in Uganda cause we know they exist and the government knows we exist in Uganda. So we currently don't know how we're going to protect ourselves. Ja, e ta tristo si uh, con e, e ley aki na parlamento na Uganda ta afecta hopi hende ku tin um, ja, ku ta, ku ta forma parte di e comunidad LGBTQ community. Nos ta bai Hulanda, un report publiká awe, 137 mil hende tekort den e mundu di kuido médiko na Hulanda pa aña 2032. 137 mil, nifiká ku hopi hendenan ta verwagt pa drenta den e direkshon di estudio di kuido médiko den e próksimo tempunan. Mientrastanto protestanan ta kontinuá den kuido aktualmente na unda ku ta wak ku den e mundo ei ta pidi mas pa hasi e mas atraktivo, ta pidi un tiki mas den e CAO pa dreché pa e miembronan. I esaki un estudio na final kinan ku ta trata e tópiko orgasmo. Un tópiko severo i serio. Dus, als un acto serio riba dje, e ta keda marká komo um, un tópiko basta serio. En nan ta bisa, e ekspertonan ta bisa, e ta vanzelfsprekend. Dus, ora ku ta sali ku 90 pa 95% di hende hòmber ta eksperensiá un orgasmo di penetrashon, pero entre e hende muhé, E ta 30%. So, un estudio aña pasá na releva e resultadonan aki, na revela, revela e resultado. Dus tin un gap basta grandi ku no ta wòrdu papiá di dje. Riba dje hende hòmber tin mas konosementu di su mesun área seksual i ainda hende muhé no tin full konosementu di kon i kiko. Paso ta bisa tur kos di e hende muhé ta paden i di hende hòmber tur kos ta pafó. Dus den bukinan di biologia bo ta konosé e parti íntimo di hende muhé pero no tur kos. Dus nan no ta pint'é kompleto. I aki bo ta wak e top di e iceberg so pero ya esei ta inkreibel pasobra ainda tin mas. Dus. Mas konosementu riba un kompará ku e otro ta detektá den estudionan. Hopi hende muhé ta sinti asta malu si nan no a yega e final di e momento di orgasmo, miéntras ku no ta supos di blame nan mes tampoko i tampoko e partnersnan pa esaki. So e estudio aki ta reflehá den detayes e problemanan aki ku ta ainda den e generashon aktual i ta bisa ku nos mester papia mas riba e tópiko i purba di kibra e tabú, pasobra tabú por wòrdu kibrá ku edukashon. Aña pasá un estudio entre 16 ku 35 aña, un 92% ta di hende hòmber enkuestá ta yega na un orgasmo den un penetrashon. Pero pa e hende muhé ta un tersera parti di nan i hopi asta ta bisa ku e penetrashon no tabata sufisiente i haki hopi di e damanan enkuestá ta a konfirmá ku nan lo yega na un orgasmo solamente si ta inkluí un dede erbij òf stimulá e klitoris, loke tambe ta yuda. Kisas un lenga. Ya ainda mi no por comprende con esey ta hinca den otro su com ta yega nan. Pero asina mes e ta keda un gap. E estudio ki ta bisa hende muher ta bisa cu hopi biaha e sexo ta mucho trempan pa yega na un orgasmo tambe. Un tres cuarto di hende hombernan ta yega na un orgasmo na un um, dus na un tocador di furuco, na un toca di furuco. E compara cu hende muher cu ya. E gap ta grandi cu hende muher half di nan encuesta ta confirma di no sa no sa haya un orgasmo paso e orgasmo di e pareha a yega mucho trempan. What?